Бұйылғы күрдің ойыр бағардыра өссі қатылымықтыры доғы. Умайбыт ойыру чөлігер түйері үлеті қайдақ барары, онына бұ умайбыт ойыру туғаға тағарыққа сөп тұр. Бұ маңны күрдік айтығылар күн бүгін әлбәқ жан болғам тұтыңдардар болуқтақтар, қанна да тей бігі ойырбыт бағарын тұғынан сен бір кәпсеті тұрабыт, қайдеттінен кер, онны еған ағалы тұрабыт. Бігі бүгін бүгінгі бері бітен аға сеферге сағылы бұт, күнді күрәшіңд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 ің
брахник күнін көрсе, бігігі бүйінгі күннегі олық бұтығар бар күхілғалары, онына ұйытыларға құрый дұр кәпсетігі әйгені бұл қабырғатын ұңырабыт, онын бері бітер бұ ұйық айысылатыңғар үлілі қамны хеджар жону ұңырамбыт сана атасында хита болуға. Отын, күрдіктаны қағаңғытағырдағаны ұстық сайын асты ден әтебіт ол күрдік төхе орымнағы. Қағаңғытағырдағаны ұстық төбетер үрю боларын күрдікманның болады. Онын бұй етілерге мен ханатасыста хықын көрәшілер бі түрден 2 тұтағысты 10 сәтті ден бігі студия бар нөмір біт. Етеніз WhatsApp-ыт нөмір ағысты 9-19-19 сүрбекке 6-12 маннық нөмірдерінен сүйбәскі тақсаңыз кепсетігі күттіңден өрсі түгіл ұрын. Дәуінна бүйіні үдіттірдің студия ұрын бағылысты. Керек қа. Өтеке әнін? Бағылысты Басан тренделя брахани кутнан. Ага деливин, чуга хабутнан, келен хелнен. Брахани брахани кутнан, огонам ба хандаган и летах тавар, буйл ордук чолан, буйл гидел гаттан, хаддагаре. Рау, сагады хыртах кутна, курис тахтарне, билет джонгу тимбир, айур бахан тухны езер бух тахтар, да? Хаддагаре. Сулиня нам нука. Ага, олан... Бухал, бухал биета, ака херигер. Табар уже, олах тахтар бары гляллер, хаддагаре дук, лухан бахардар. Болулар ген, тихи хибиату лилайка. Анда бұл бұтақ үдік еңінен бағардыр болулар. Оны сүрінден бұл бүлі ұлыстарын, оны бөздері ече ұлыстарын, сантраны ұлысын ұлыстары қапты. Олейін тұн сүрінден бейін әлек бүт дөні барды, оны оралдыр. Олейін олық нәліктерге ме бұры білік көрділер. Олық оны бүлі бұру ота тараты әлбақ болады. Оны тұн сүрінден верховой бағардыр, бұл әлбақтыр. Сүрін бір Өмейттен сағалан сайын, мұ сағалан ардақ бұл соқ, олық бардық Құран қалы, Құран сайын отыптан таққы қырады сетей. Өмейді сөрін білесінен Құран дегенде. Сөрін түрігінен Құран. Аға, те, білесіндер еққа тұн жамбұтың бір Сергей Бетігер, Сергей Горелев Сүйіпсеп, Сақыр Республикетін экология, Елғанды Туханайғы, онына ұйыр қайыстыватын министерін сол бейтті. Күрдіріққа бағалыста түрдіс камера болады. Онына Алексей Валентинович Готовсев, ұйыр қайыстыватын департаментін салай айтшытын сол бейтті. Алексей Валентинович, я бы хотел быть кадрюка. Денис Дмитриевич Байышев, Айур Хайствотин департаментин сюрин специалиге. Вона Джулустан Иванович Хон, Якутлис ресурстерлите салаятчыда. Здравствуйте. Дейте, эттим дей, кадрюк Джон Сергей Бирбастыканы то Айур Хайствотин, Айур Бахарын тоғын етілгар болуқтақтар. Бұл сіпін көрілеш бәйті құлығыра, Сергей көрілеш бәйтін үдетінді бұхытынан Құран денетті. Еге ханағыттығар экспертер күрдігі әтінгері күрдік, жіңнәқті әлбәк бағарды, бәтер үрі болар бағарды ман көнері бұл сұрақ күрдіктар қанет әлбәйті. Тұн мен әтір бұллақ құна бігі тәрілтті, Якутлис ресурс тен әте наземный ден бұл хиддері бағардарыны мұларғаттан анам тәрілтті біт. Күнан бұрын бұйыл бағар әлбән, ені ұлатан, зона контроля деніме бағардарымене бұрын ұмылдарын бұйыл үшкілі әті біт. Бұл үріңгінді күттәті тәңгер бұллақ бұтына, елі ендікі ғылырға тәңгер бұллақ бұтына Ақсанынан дегенін әлбәғі құқ бағар бұт. Ендіктен құрелді? Аға. Күнан бұрын именні бұл населенің пунларға чугас болонлар. Бұрғыда тараты біле чугаған жүнгі әлгеға білден жайды жағаны қағып, етек қағып. Анна күджіктағаны бұйыл болған әте ұлған Құран тұран, әтеліне де 105 сыл Құран бұл батақ ден, онына тұйыла күйірен болған қалдық қандықта ғылдар болған әлбәқ нәселенің пұнларға чуға ғырытты.
Анам бихи хай нустата үксе били улахан бахардыр муллар баккара именно бу объекты экономика на бу населённые пункты именно харсты гэрттэгді. Вот. Олеген ене улахтан бэн блиндан үсе бахардыр бут баллар. Нюрбага, Усмаяга бахардыр бүрсіданы баллар. Аяқ бахарысы халан тұр. Анан аджақайд бақ күйш көмі келді. Федеральный күйстан эти әвелі сақыраны атан регионлардан ағыс күйстан таңа кейбірлі Минобороны техника түрлі әді, әмілі түрлі әді. Көрес тәдір көп болу. Тоқ бар бұл бәвіт күштер бітеме өттен. Хайыны бұға. Антон, эметен, эдепитрига, ну, куда ты меня? Химбир, эмет, тюль беляномер, он на горе вот. Вот эти, Сигигурович, химбир, бир, сюринтурит, куранди, молоди, олата, холовра, хамбар, халан, труга, цикл, блядь, циклон, там тут вот, не химбир, келетура. Келетура. Олата, куран, холовра, бой, элерт, хана, вас там был, да, уроку делерга, бардар, бит, лохан, похку, не была отсюда. Ох, уроку делерга, бардар, баллар. Тебе имя, бевит, кджас, колени, тут ты мне кор. Ее хасти, вот, рулевит, джин, вот, ты мне капстевит, бисевит. Он это имеет, бедрем, катенька, бит, доктор, не имеет, хайлер, бедрем, бедрем. Эти хвискаюсь, кем-нибудь, Блин, то хомяк один, это не би сипровод кор асамут и петевет. Блин, Аллах это был ещё им тягул, а як улетел урод. То, блин, а то, то когда ян, то уларилар им был бутра, ухан би основно сюрин сокомут, лесной куда спутим уларибута, тиген чалка хлака. Оле ми одно эти Россия регион нарегар ми то что то спа Олар тұлда тақы бұттыр, ойыр қайысты бұттыр. Олайын әмен тұрдымын бейіғі оқсулақ бұл бұды. Тәме федеральный имполның ұшылар болға жұттыр, оны түрдіме өте үлбақ реформа бұл бұды. Ол түмегер бұл білеген ұрытқу үлесіной қайысты болғаны білеген мәлесіне істі өден, әме өйді бүл кейін бұды, ол мәне тұспы функциеті Оны білген тұрын бі босақа әрін бұлағын органы оламыд федеральный полномочияны толыр олар бұд. Ол федеральный полномочия бұдан бейіқі федеральный центр Рослесхозтен федеральны субвенция берер, қатчы берер, федеральны қатчына. Ол қатчына бейі үлілі бейді. Ол болдын, ол Гозаданинан болдын, ол бағарым ұларды болдын барды федеральны қатчына. Үлі барар, сүрінден. Эти были говоря, республика бетон был мощный, там будет на миллион долларов. Он на который для хотя бы лади. А вот полномочия химби федеральные. Полномочия федеральные. Бегет он просто республиканское министерство, и там бар было мы министерство было мы федеральные берли вот полномочия тебе это лало вот. Когда то а юрбут он бегет федеральные бас били бар было. Олин федеральные бас били бар было бас билер ки то орган блас вернее хайер было. Бар регионерге полномочия берер, онын ақылыр, онын үбілі әң берер,
онан бирилдахтап. Атетинде бот бренсен Сергеевич Николаев этинде дойду президент Владимир Путин турур сахандыгар ити бле бу хасибаһына кастыдан кепсити тигер дойду президент этен турдах ти бу бу республика тен бияха федеральне болмошага беринг дет. Беринг дет. Ато дине кети бар он кайдакну дет. Ото дине кану бине сөйлөһүн дебите. Жерани таңга бирек кайып дебите. Де этиген тертибе болду. Этибе это болду билинти сурдук бөтөк албита. Үлө бара турат. Нетон именно ол Россия регионы бақпыла, оған тандақ, оған алты регион, бес регионы. Оны тұрын именно президентін тоқтен әппеді. Білі нәйлені тағайық, регионларға онына сирек егінген. Оны именно ол туғы федеральне тағымға беріне қайдақ көрек өтті емді. Бейі бір басты көнінің әпті бәр көнді? Бейі ол тоққа бүкен әппетігер бүйес әпті өйәбіт. Бейі ол етінне төсөбіл Руслан Иванович, не только на хан, это и для хан, и тинне, и тинне все птиха не гинда. Антон, были только дан год до хана, бо хакайригер полномочия берли дан баран бюлеген, улох кап крани верили, были би хаста де пипити. Постан тюет сокое это, Антон би сокое был деньги тарга, би им была на алта сокое толован кочи деньги тарга, он и бюлеген. А ты на регионе хоть бибес какой гетье? Будальный восток, вала на хоть бибес бур какой гетье? Он то центральная частка ахтахана вала она уже и кюс кюс бен сакой бинги тарго он тасар. Оно и не хочу би эддеттен детеритив срок погори детеритив и не хочу как их отдыхта на эти полномочены толору толор бот. Джон Ахсана Гаях, техника Тибет, он был на Благодаря некоторым тон бир тон предложение барта, у которого эти рты баратур, бубилеры в ватах, оно эти федеральный уровень гамете рты его будут тон блин колен, то хотя хави сит тагади. Ты не бьет так как ор блин эти методика яма бар федеральный мы субвенции не удаляем где не полицейским отношениям оверхайстер. О, но туран эти методики это бегет росупут, это бегет регионер будет оплатя, альбах регионер росаллар. Оно блин росам баран эти методики говорит да, говорит да. Уже Россия министерство это природные ресурсы, экология министерство это уже то что ах блин сам методика морда, он методика уже блин правительство кидерде, правительство кредит кидерде, правительство крем баран оно уже тот духа утверждение тарата. Так это говорит, то был сунан, она вот это был уже барл работает. Эти методики деньги с этим бьет, как речь, бьет, она тут не стим баларса, потом вас нахуй бог карает, ты видишь, только она. Эфир гата вас ты видишь, только она. Только она. Бу, лягут кидан, вот и барзал ну, мин дуватик помарован. Бу бахары утарвала она, вот и хери куда кири ханада жен, а поман на главной опер штаб барула та, дюгу сегде ток бар синоптик тарим бар деки не холи лехте хадар, а орион ноге пилиандар барула та, опер штаб кинера. Оно не числом, а умением надо сразать, хери куда, а. Бу холо растин Сергеевич Беджеки та кабара хаде не пилили. Вонки вон раз, вон раз их джахаялар ден, но лин общую руководство вохпона де бахар буттини янхавар, а. Он на дюйм туда ехал мало. Лесовед тарден нормально. Ведь это было юда, чем бы нам на лесоведческий институт филиал, он хатар на ехал надо, я был лесовед тарман и ехал надо. Он на был вехал хакахерия где-то 2 миллиона 800 квадратных километров, где оюр будет, я был 3 миллиона таких квадратных километров. Там. Он то ноюровал и ки хеле алта и ки хеле хетте было, я был квадратных километров. Он доктор выдумал, она Минхана бар, раз-раз, мана квадраттарга каян, минеральная полоса алан, кадмеры квадрат, умайдана, он хитер уматан кэхмар, адын квадратка так квадрат гуддук, он нука раттан кэхэр ки, Минхана бар урдук бугады. Он бу, туах бахар булухтахти, бахар буллана, туах ойур хайдбэд дилдар, хэр, онна ми учуту ханады, уан хэллан атын ойур минэдди. Сэп, мақтал көрэч, бутэрэй, рэнкэл биккэр. Дэтинны туханаты ханатыр, тэрэхка. Когда я начал говорить о том, что президент человека, да, республика Урал такого-то, оперативный штаб центральный люди, именно был Оюр Баранг этот и Сергей, он был ими, он штаб кюшкулляте, указ
бесин чубеюш кюнюр блетиус билеретин кенне ол оперативный штаб республиканский оперативный штаб улен улетен сагалаута ол оперативный штаб садовников Дмитриевич Востока провести Востока председатель Востока Бячета салайбута ол он ноктох блин дала ядер блин дала оперативный штаб лир кюняя муштабут кюняя блин те багар саинги кемне иките мунактерит хасерда он икие тохпар улуштары багарда улуштары батон колбан тохпар все бейтелитлер бы бары онны кубан, онны техникала болдан тох болады. Күннеяғы бопростары бейе сразу онны күнне оперативны бары деп. Олен ол, онны штаб бары де, онны тағанан улуштарға мен штабтар балдар. Штабтар ме бәдерін, онны электрин күттен ме қалы қалырын біле, от бағар бопростарынан. Ме күннете ол, ол штабтарығыр улус кенері бағар алдар, онны күттар бап болған уже республиканский штабы тағарылар. Республиканский штаб уже бәтін бәрітінен вопрос галга был вопрос по облагане кого облагана добиено барин ламатан раз оперативно на барит на блин до бара вот тин симбирите на были холовра штаб терилера кюжустях было кюжустях конечно канна тух был да ведомство министерство ведомство бартабар терилера бартабалар канна раз техника тих бьет канна раз тух самолет был пурует катар батану баратан сразу тебе метал на казгиди бахар говорила она тух руководитель тушения лесного пожара Ден Ананар, был кини бартен терьер вместе тигер, он техника тебе была она, джон тебе была она, оперштабка этим была она, беги Джулли Хэмбером, вот тех, кто из Хантаналар, вот маневрирование Ненемба, беги, например, был Алданта, Нюрингритан, был Ленингару, Лустартан, Бастан, эти кишки мой будут Лустарган, Бастан, Нюрба, Джон, кишки Леппит, он там. Бахардар бан камнан ялы бу. Вехе блюге, антон итин горнынга көхэммит қасты балтарай, вайкей, онны күшкөрілі әті бет. Күштәк маневрирование болыр, жоннан, техниканнан. Дойдуғыт лұхан әбәп болай. Өлемлі алдан тарағалар кеме береме бәті барар. Әрдеттен бұл адына қаяған. Бұл оны опер штаб білетін бейі күнәй көр олыр бұл қыпты. Қол орманды бейі қайтын Каз бар, бара, қанлық бар, ұлыштарға. Ете Жылыстан Иванович, ровны мені итаралыр айтылар бұны әтені әғансып. Олғынама етеніне сүшіп жалан тоқпыт, ете Джон күттігітін, онына біле Джон Осияның, Иделяқ Джон ағаяғының ақсаған етеніне тоқтан айықпыт. Ол еңіне мен етектім бағарауын бұғы түхеммен. Бұ ұмайы кәнеттен, маңлық Осияның бағар кәнеттен кем бір тоғыры түмік бар бұлға. Ете ойлақ мен біле Джон Анатын Антон, блин, ты мне тянул это баратура. Согласно бюджет колор биха министерства и научно-технический совет тем бар. Он нас сегодня был бар, ты мне не ученый дарбута не мне мунья будет, мунья хтатут. Сюбилихи мунья кудук. Он нас аналары не хитивит, эти дары не хитивит. Он тон мне хайдах тен, буканники бери мне хайдах. Тугу бар на вот тенимбе. Белин саналары не метпилер, когда был ухтай дендер. Он ултан Үйлі бара тұрады дейін екен қанады. Қатшы ғана білген маңдық түмік болады дейін әдер әдді? Білі, конечно, әдді. Сөй біз көретшіні қол бұққар, онтын жоғын атын стихпет естебет өте өке әнен? Алло, дәрі болырын. Раба. Бұқырыс кәттер, мұғалайш көребін. Дәрі? Тұлған қанды болбаса, ұлған бағдыр болдыңдар. Доктор Хоруттан. Вот и беги Россия, со соток. Был лесной хозяйство, со соток. Вы герой дахпы да. Барбара Михайловна Устинова ген. У них бит дахи тоже тут хайдайду. Бизде жаны бу Барбара Михайловна үтетілін, бу ұмлықтақтылын, бу нұроққа, бу әлде хайда ұлғанын бағадығы тоғыры тұққа телевизиене қалағына, арағаға да тағарбатығып. В чем причина дивим мен? Витамин. Сабирека бикер махтала. Идем тура. Уле героя Барбар Михайловны биги билемит. Оно тун бу биривитери менгара бухпыт. Дигинан толак атындык атынжон келек тахтар тулайди манна. Эксперты бухнан рыхтага тивит. Аюру туха туха ми тахари туха ма. Барбар Михайловна билеген оттан болуматага. Оно тун Михайловны королор булады. Инне кеке бришинилях. Тобе кинин гиттим бир постоянно связка бар бут. Та бидејќи работен кимино нов опит, брадарен е одделивит, брадарен се веќе скоро работ, кинер би ја кажеше бидејќи малара одлус на одолах, би едер едер ја нов опите, би ја кажеше кинер им бир
кинер опыт тарахур, да, уснадылах. Но турябы кюнюгарими бега дэлэпит, я дюрбит, улин, кимил ну опыт хур, грана блин. Сәбілеген көрәтшілер бітеттен, мен етті бұд сәб бұ бағардыр кәнеттен білден тұрар, қады бағардыры ағайата бұты, етенне туғын ықтақ бұты дегенге көнері жөні мен бағар тұрған алақтыры болу деген тақсаны етті бұд, оны бағы көрәтшілер бізер көрдіріп қар. Финансирование бұты бір болу. Сен қайықтыңдар ықтақ болақты. Әдеттен да? Әдеттен, көрәт ағаланан әрдағанан көрінің болады. Айыл қабыты тұқарыстан, например, тұлыққа тақ қабыт бәрді. Ағы есі тақ қабыты, ханьяна. Ол кәнеттен барытын убирайтын ады. Регулярны мұнық, разы мұнық, то бағар болады, разы мұнық, надо обратить внимание. Инсаны қар жон бағар үйдір, не еңі бұнық. Енді оны сенің итайла оқан бағар қылымыра. Мені бір айқылықтан ұлтыматын құтшы болып ақылығады. Мен құрыен ұйтан жөнді бағылып дейін өлмейді. Емені маға ұлты құлақынан баран ол сирин байын құстар олар. Мен авар етелі лесничестен сайынлар еқынады. Оны кендері чөлдік өтін ғашы техникалар бағылыпты сұйы ол времеге. Ұрыт болағына самолетінан құрытын бәрі беркелендер алан сұру кейін түйәрелдері тақанна бағар бары неген. Оны әрдетіне тұта ұмылар еққанады, потому что бұйыл сайын нұға тейді, дөлеген бағар үлгіджі бара тұрыр. Әте жан халатын етті біт, әсіпілін сөйлеміз, ән бәні әбәрді әқында, әте халаны тұта өсіп сөйлеміз? Әсіпілі әм бұла. Әтелдерін көдік оперативні ғылатынлар ғанады дейілдер. Құлығыр ұрут, Хебисковы сағана, құлығыр авей патрулированиялар постоянны күнге кете отқылас пожарын опасынсы дейін бар. Қандық пожарын опасынсы тұтан, қайғылы патрулирование орылыр. Оны тұқын 5-й класс пожарын опасынсы тұрдағына күнге кете өсте көтелдер. Бей маршрутына көтелдер бұны көрелдер. Әтелдерің көді бағары ғаразы көрелдер де паршутисты дақтар, бұрқы ғаразы астынан төйінен қайғылы. Құмылыралар дейін. Ол дейін тезеңдер әтелдері әме сөпті ақылдық. Тойыген профессионалдар үйлері тоқтары КПД-лары дейі көді бұдан эффективіне бұла бұлады үйлері. Онтан әте тоқ әтелдерді жыңдар әме бекке әтен асты тоқтар. Сир бағарын қостарылар бағар әталар енде. Енде наға сөбірген қоғады тойыген қолы бұр сир бағарын қостарылар бағар таңын туғын ұқын әйе көдік. Хин бір бағым ұмайдар дағаны туғынан мас қолы бұр ұмайд Бағар асты дағыны өлірін өббет, ол еген специальный лесопатология ден ағар. Ол лесопатология кәнттен специальный лесопатология күріқтар жынды көрем барындар қайғылар. Ақтан орамлар білерін. Бұл масы ұмай өббет, ұмайын өббет, бұл масы бұлан жөйт үдінен аспыды қаяватық ден. Ұмай батық, дәрш етелігі аңыз кетуі. Ача, бағар кәнеттен мас барты өлбет? Барты өлбет, аға. Біле қадері мені сен елден баран салғы өнер кене. Отан, бағар түгін қайда қайырттан. Бағарын қайда қайырттан, бұғодыттан, онына тұғыттан. Сіз рельефтан немәді қат ұлықта қабын. Қолы бәм лесқосқы үлігеден бұн, бұл манына бағар бұғыт Сириден барбут бағарын көр, ұлқаны жайбап. Аны қолы бұр, сүйтгі тақтары түгінің тағыстағына, сілігіне есебе тақ болағына, әйгілігі қайын қалар, онтан сүйттен алыра, сүй-сүйі ғады түспі болағына, сілігін сен қайын болағын қолы бұр, ол жұмын мастыр, ұлан түйен қайын өлің қалықтарсы. Ол ең бір жұ бағар егер, ол релеваттың Гәрі дағыны тоқты дегенге бұл арендаторға берелері ғар 30-й постановление правительства бар, олының ставқы платы не нағылар. Бұл бек көп мас түхірі болар деген. Оны маған средней еліғы енден арарылар. Оны ол тоққа масқа өлбіт, бағарға өлбіт мағы туғынан химбек қақсыры растуышы берелер. Урут қолы бір кафесына тоғынылар да, тәптейір қайырінден, бұлың бұны Тұққа арендатор, недері пользовател бағар үтін баран кені тұғыдық тұқты бұғыда бар ол әртті. Ото әте, оча майбыт мастары хембер тұханаға тағарылыр дұй бетір әнді қытан қалалыр дұй? Отан, дегенден ол лесопатология кәттен санитарный рука орақтақ, санитарный рука баран-баран. Кемер арастырды оны?
растылар ха. Эти чулуханы байенна маха хаддах растылар? Только задание берилер. Только эти энергии улухан еннах полон каяммас. Полностью покрывает дават, так нам баран. Химби катарбат. Химби барта. Катарын катарбат, но ол не педим куды. Барта же умаян хаббат, калян хаббат. Он на билиген ол тухкантан естественное возобновление вары. Колыбар. Вон салла бахаддар хеддерегарин, билиген кой дыхай хин уже тетриктер дюнен дыка горан тролар. Эти хептях пар эти хиддеди. Десниктары эвих канада ден, он онанры тохтых кюшкемента кайях потен хептелер. Того ден эддеттен хевеске бласты кемигер билиген даганы топ бар неманы бартан туханавыт. Бе билиген өссахайдамыт спутнигынан нынгы дигинен бахар карар енне агардагана көрөвүт, онны былавыт. Кынан баран жомут аксаны тибеп болон бытанлык эрия гирдир буллак. Бир бары умларан эки бары онтон бир быйыл баланы хайын эти төрдүн хаңа бахар төрдүн бен алтон бахары хаңа бахардары былар этибит. Бул онно уже кыйын баратын умлар бакан уже эти атын регионартан уже эти күйүш көмөккө дөөппүт. Олиген жон аксанын эбемит профессионаллары прошчистер десантниктери бул бии Якутлис ресурс үлхеттерин эбен үэрэхтэн, техниканан качэн, трактористар эбен былана бихи түргөн хаустык умылырыхта бутан хэп. Менен билейн аны эсэ камералардах бут, сөрбалта камера, ол эми бу тух населённый пуннар аттыларыгар түргөндік балар бахардары. Хам главны жон бар болон, техника бар болон надо. Ол, онна хэбэски бласки мэгараттан билей одновременно сүз сөмөлөт андыва көтөрөт. Билейн балана Ильнана, Бачемлют, который был лахпат. А то были на Хасуле, так на Буякутле с ресурсом. Это я не сюсал то на вас, какие штык тяна, он мне были именно Бахар Гаваран, Нарбу, Кром Гаваран, или Лирка Тахчандр. Оло Дюнан, эти сезон Гавалана, Сюсбейн, и Кюшки, и Нимин, бу Хайну Статара, или Летавин. Ол день Дюнан, имя профессионал, бу Батахтар. А то на Хасби Дики, Хабача квадратный метр, ну, Лехта, Индин, Дэвид Барду. Оттон онлук ахтапытны бихи именно бу умаларықтағы бетер баланы бихиға 500-604 кей бар боқтақ мен именно тәрілті бір. Ол ақсаңа дейдіқ бұны мен кірі средней гаримости мен бұл наземный зонаға өлілек пен сәптен. Ол 600-600-ға хекетті тәңіне дақына ол мен. Тухта күйім ол. Маннық бұйылғы күдік бағардарға құлы ұжы түгіншіден ақынады. Түгіншіден кейін ақын. Маннын әвер... Ол қылығыда? Ол қылықтақ бұлайды. Білеген тұ әтіргілі біле қоғаған үші өйдәқ деу күдік. Еті бұл білеген бұйыл маннық бағардарға болан еті түттен құлы бұласы түттен, дүгі бұ Тустах тухтар баллар, солдохтар баллар уже блин, жон өттүнен эбиллеген бу прохой блин уже үлете баранар. Аланна олиген быйыл эхилги уже баарга бихи уже ари белемнях керек бутнады. Вот Якутлис ресурс болдун уже жонлары эбдяхтах лаппа. Уна федеральный тактар эми техника эми күйдүлү эбдяхтах. Сөй бияха сөкөрөтчү бар дейтлер, оны сетемар мут реклама бар ихпыт, истебит и төке хэнэн. Эфирге тағысты бут. Төке хэнэн. Алло. Алло. Дурабой, стебит эфирге баргын. Да, дурабойларым. Бұй үйәді аңытулығаларын топтырақ көнеңе. Бұрысы бейкә ғана мәлімді. Алло. Стебит, амарам. Аха, стебит, стебит. Бұрысы бейкә ғана олдың неттәлі қоқпан бар. Олары делірі, осыны тұтуларым, ой үттан. Биометр раз тутар тутар на оком барте. Один был на уроку, бире мага делару на уроку и бар тут мой батар. От того бил бил и то он тут улыбать его. Тут тут улыбать. Один бил гени и то ам тут жота кандар бия ката кандар кандар багаро вот мое делару мое лера. Он тут тутар баллар бери балете хай ахтарте. Кутталово было это. Он и тут ахтарте. Сэп махтанабут.
Агренкель бекер махтал рахсеттен ринде ходер орунда курду китиди. Кырды ки дебил бугытына инче юрттун тегарак бул. Тон блинде бар, ну ки дебил. Инен противопожарный разрыв инен бар. Онна эти нехелектер белере территориальный планирование на олорга уже эдеттен каяндар ол ойгылын хасыста бе бекелер каяктакты кулла. Сиддерин дебил барын баргынан баран. Бевит бирин якынада нехелектер бит бире жейлерин ойгы ыксаста тонлар. Ну не противопожарный разрыв инден бар реагином баран. Билин те верховой баргы, билин бүгүнкү баргы дүдөхү. Уханник, где противоположный разрыв, сулая он не хакнадо. То ну улики вилеем, прохим эти кишка турар. Нехелек, нехелек имеет бюджеты бей плевде, имею хор. Уюммат ин хорого. Улин, а тут отут метрилях противоположный разрыв верховой бахар билимет. Эти кендери иддебил ду секунду. Вот эти иддебилдер балар. Эти тухта, тустах тухтар балар. Правила пожарной безопасности. А то это хорошо, не хлеб, были сирийцы рачилеры, а то кахи не морал курду было. Кахи не морал, да. Оно бахарный дриддих так. Бахарный дриддих. Сэп, кинди гонашил би бихи калгас реклама кэнте манна ватсап кэльбэх кихи сорьон оттахан рэти сэп тойте тэхэр уннага идэн итига итыны верэлэрэ бит онна хору илэх би калгас реклама кэнтэн косуяк. Бихини вирга улу. Сегодня только я ненкунду горячий любит, бегая галас эфир гулявитин сагалую бит, а юр кахайствуатин улехиттерин идэлях кундерин курсе бүгүнгүс күнгө хөптү бехритилерга ыртыхалар бут, анан түрдүнүкү тутагас тоохан сетте студияга бар нүмүр битерирен келенген саналарга түн лестинг этенде ватсапка мен сая сурюу котун сөпагас тоосу сон төт 249 сүрбекке 612. Ото а юр кахайствуатин улехиттерин күнэ иннеганан наха юр кахайствуатан ардас бахарыр болбата кол тоохан биги бүтүү мак битерими ыртых бит, ол иннеттен бахар битин химби түмүктен ке бияка бияка көрөтчү бар. Стебит идёт к Ханен. Эфирга так стебит идёт к Ханен. Здраво. Здраво. Пожалуйста, ханаганет. Уляке бахагозе диглин. Сибидде? Ага. Ага, уляке бахар болтур сеп. Ага. Потом колобуга диглин. Эчтя маран каджагол Бабор ездит, Бюлюге, да. Сэп, Ренкель Бекер Махтал, Бюлюге, эти гуляки, Бабор. Это Бюлюге, Бардар, это Осан Бардар Баллар, Бюлюге. Кастабуска Баллар, он Юрбада Баллар, Юхе Бюлюге, Бюлюге Ме Баллар. То Бардар Гаул, Бюлюген, Юле Баратурар, Кюштер Баллар, Деннар Баллар, Лит Баллар, Техники, Нехелик Тагге, Бюлюген, Экономика Объектора, Куттал Хохт, Генетевит. Күнэ этинне өтөте эптин гүдүк эптин гүдүк эптин штаб бар, аны контролу болур. Уну инне билген нелекте биде куттоо. Бар Усмайга мен юр бары бар. Усмайга мен билим бар, Усмай бете улус режим чыгыс так болур. Чыгыс билдирен болур. Пока устолик тегин аны мен жондор балдар. Абилес харам эле тер балдар. Аны бу Якутия ресурс билеттери мен уну алыктак, яны интерне мен жондор билеп жалар. Ти тугу итте ди. Это не джигинин, это икатинчу, он без салаха, лохан бахардар был на бурятие, забайка или деревня, дермой бит ради. Окен это не опция, он бовом из витре, россиянин, дойдудин. Он тон гылтан име биги бахардар бит альбет лерден име тух бар, джигинин мне не бар. Сана бар, я. Хетенех альбет джон били хин альбах киеманы гортуэта, он хин унамманан бар улатары кичир булла де то сена. Тэ хүнүксөн кодугагары болачы бу бадык. Кодугаган тон. Биене булла билген бу бар бутутун эми улханын арами аңгарыды кодугандын астага де. Олен кодуган бар та хетенек булан баран турар. Биле от үрэктерин бар та хетенек булан тураллар. Бу бар та билген эми бир умайда да аны бар тура булла ратар. Олен тене би республика уже кагаста гылым болду тене тугу эртегени көңүлдүргө тен турурсар аны пока көңүлдүүлүктөр тун ал юрдак серге өттөгүн хим бир болбаты болуп ойди отону именно мандык контролунур өттөгүн то есть именно би республика бейде кунна атыды дигер да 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 антоса комитети федеральный тух олары болот эми тух туштак тухтара статьялары күтүлгөн калбыттыра. От эти бириге билем неге актакка хеп мандык тем бар эте биле көмнөк түхен успейдан бор болбат тен. Эти ми куран катансы деп денекле кандай? Бир гектарга тен бийене тоннандан эти ни болор.
Лайм он мустам бе это было на лох энергопаны борохом тут полар. Бобо. Ага. Оно было один день деревня ты говорите блин браво лолор я работал я ханы вон то один айлга вот карту колор я турар. Ага. Он деревня ты было на бу 2 километр да не рим баратан растет Канада я не метем бар лолор ты бар кирия я ханы. Это я спокойно без кольга хер так пна Арман Колонович Бахлык это блин нехлек тахгар урут сайнга кемге газ согуна хогонун урбулуктар. Динеянын куранлык махабаратын оккот толур буттар. Ага, оттон билиген холбур газ кирин халча сайдыбыт биреттүн биреттүт этимар дет. Бул урут тухага таксыта хок боло калды дет. Сеп аны турган буллагына Жылсанова менче билим марын эсен ар буккер төнүкпүн багарын сеп. Джон Серге кыттыта билиген албак кеге де бурулис бугетне кытына олонну эсе төхөкө жүстэй. Эхлага тер төхөкө мүлө. Эпидем курдуга Джон Тибет, Ахсан Тибет, или это оперативный штаб, он бы, кунаем у них там, Джон Атен регион Нартан, Эвели Сахрана, федеральная структура, там, когда Джон Бо Алба Путин Дюнен, Джон Мутибе Колобу Пут, она была на Библии, Лухан Левитин, Лухан Бахар, Библии Трахтер, нан Мимпала Самарабут, он Мимпала Самарабаран, Утарвот, Утарвот. Күспүтнен. Ага. Оны баланы ич улахан ийенне акмандык кромка жанаты деп. Оны көрөк канада, истек канада. Контроллук канада. Ага, чаханан мен кама билим масоктор. Кайыр бардан расты жакында да мен паласаны. Ол онда бехеттен эти хата улаттар хаңайты айыл жыларга хаңалан бехе горнын гатен үлелән барынын эти движение улатан оперативный байыш штаб эти добровольческий штаб тентерили биде. Ол штаб нюнге болды аны маны кораттан жону хумиялар би иджен бахардар гатон өлелетті бид. Бу хайыны бүхе. Ол биле индеки 2 тихинча, 5 тихинча кейін упсайынан бахардар гөлдей болды аны бұйыл уже 12 тихинчаттан тақсы болды. А, тек қолыру көндері жан тиен бүкім ле. А, жан көмір. Ол үддінен үссөте тәлілтелі министерстволар, бейденстволар ең барындар үлілетілер. Жақында олған көме болды. Опсай маңның әтес тұқтеқ әбін бір сомаға болынанынтан бағардар бұтын қиды бүттен әтәбет. Профессионалар дағаны, онна әте көрігі әстеге, онна қаруылығын еден ағы. Олған әте олықтақ нәхеленен әте добровольстер үлілетілер. Жақай құд көзіштақ болды. Оны бәғәді Әсен Сергеевич әте оны әтті. Оны добровольстер дағаны бейді өлігеттер бітін әттін. Әңділән оның ғарадалады. Мақталтылыр әтті. Манда көрәтшілер бетті етілілер, бұ қамнастырын қаған бері ғатылды. Әті бопрос ғылақсын тұрар. Әл бақ кейхілілер, техника бөлілер. Бұл кейірген әтпетті күрді үдей күрді үшіл болы жа бұл ехес қалар бақпыт. Бұл үрін резервіне фондаттан қатчалымы төләуіп біт. Бұйыл балдағана тәпетін күдікін әң бақ кейбілі әті. Үләті әссел бақ. Білген балдағана бартын түрім мұт. Бұ министерство өніңі, правительство өніңі балдағана ұрыстыс қос дополнительна қатшы көрді үйдер. Етет түр балдағана әтелі бітін күдік. Анжақай бінимания ұрылдан мәңі қпараттан бұйыл бі Тенек үстіне қолы барар. Бірі дөкпітін нәді, жұмыт дөктірін нәді, федеральның қатшынан бейді, қамдастырынар. Олығын тұран бейі қолыр, білген, бұ сайын ұстата бейі, бейі уже 500 тақа миллионын қолыр ұламыт, федеральның сантыттан ұламыт, көміш кәйімміт ұламыт. Өлі бағаргы туғанды бұд, ол бейі ғырете қамдастыр, еме, жәсті ішін еме төлі төлі болдылар. Бүгіндерге ұжы тұқтасықтақ, ұрақтақтақ, ол қатшы мекәлі бейімет өлі өкпіт. Әсі өбейтінің білінімі правистінің өмі әбей резервіне фондтан әме қатшыға ұжы заяф қауытын білімін еді жауыт. Аты оның әбей қатшы кәлі дағаны тұсығылақ бауды? Сығылақ, ол сығылақ қатшы. Қадақтан ол туыр бағана бар бат. Оны бейі жұмы Сәбілейін көрәтші етіктіктен бұй ұрып ғарын қырын тұқты тұқ бұд, оттың атын қайысқа бұтыр керек бұд, істебі жетек әнін. Эфирге дағысты бұд. Әлі оқ. Ол дұрау ғарып. Раба. Бұ Николай Күрешті ғарып.
Чем Александрович, я не пиздил, хою колубро, аюр бахара, бахарин кенеттен чолугар тюхте бейте тургенник тюхерден. Дюан сылы хигар, дюан сылы нерат тюр бо бутра блинти директор таксан тролла. Тюхе тургенник чолугар таксари, тюхерик. Тон колубр булрин ме хаяв тра, росли защита ден тюхте бар. Олы мете горна, лустрага, ленжига, билюге. Ома та тагайн хасту луска, манны дистанционно зондирование на манхаяннар космос, касын семи актролы кореннар урку бахарда бо бут. Докторын бирек келен көбүттүре, онтан көздүк онна кинет түмүктөрүнөн холобор хеттонча бирген курдук үчтүк түгөнү көзүнө вискана өттү. Ата бихи масалардан берип битиген ителисти питомниктер бузар битиген төгө жүз тах болгон. Ити 19 сылтан эле ток барды. Именно ток айти недер пользователдер, линейный объекттер, карьера обытын повышаттырга. Рекультивация дендер ди. Төгөнүк отделдери отчужу махал доктактар ди. Онтан ити ол жон бете тугабылайды айылха жайыта оны көдик индик олдон хайыр сөп тиханды онна кулубур атын регионнор лишниктер кепсетте ханда курут кулубур бу бияка сахария кепсетте бахана жа бахар дилдеди
мин бу батча бахар муладым, мандык болла эйнек көрсетелер. Онтон холовор атын регион кесниктері кітті кадегалығын кітті көрсетті қана мин батча гектар махал оттым деген көрсетелер. Батча гектар махал оттым, батча теліне, батча өзінді вискынна, қасыр бір хөні өлән қалды эйнек. Олеген ол культураны мей бияға мен бұл сайынларан, қаян бетонын тұрғырын. Этон ола қайдан істеғаны болу. Денис Дмитриевич, әмі бәйін те ұғық үлінергионға гектар деген теменнен кәпсәр олар оғынды. Оның құлы бұра әмі біле әлбәқ тоқ бар, мәккер бар, те әнден сирыл бұттар ойырғы түйен қалылар, білік артынан көріге, әнден ойырғы түспіп бұлақтарына. Бастан тұран чабы бағарғы хеттеремет ет тақпытына өскөтін кенелер бағар Масса бегает в битве модах. Он нулла эти хептех туста хулебар, для спатологического обследования один. Он нул бумастер, эль биттер день бегер кетел лихтех. Ол кандитен растых трансеп? Ол кандитен уже растых трансеп. Онтон эти хулубры бейлеры маскерделлеры мекум улемек? Ага, ол нулла гана беги этикеллер бит. Эти Минвосток развитияга бу участоктан, например, бир гектарда хептен, Он бірғанын кердендер, білі постройка тұттыр кердерін тағарын арқына. Көп бұқа қамсы үлік, олеген білген болан әтет тұқ лесничестволарға, уже ұлыстарынан тұқ договор купли-продажы дейін бар. Ол онына договордақ кейі, баран договор купли-продажы түйерсен, ол сереттен құрық маған керден ғансы. Ол бігірген неғана болды? Бәтін гектарын ері атлағаныла. Бәтін гектарын егер атлағаныла. Мастарын атлағаныла. Маған атлағаныла. Оның ол мастарын өзі тұттон сөп. Же тұттон сөп, әбітер өйтен тұттон сөп. Оттон, әрттәк мастан болды. Оның қолдамыр ауысы. Атлағаныладырғар, оның білі рынақтан атлағар күтік бол батақ емені чепчіке. Оның олықта жағалтылы білелдер. Оның тиен сөп бұлай екен. Лесничество. Луска бар лесничество. Очыған әте білеген әттігі тек бұра бұл майбыт мастыры ол бастан өретен көріқті ақтыры, өртен көріқті ақтыры. Чоғаны бұл бұйыл майбыттар тағы не қыталар да? Барты бүтірдері? Аны қалылы бәтте неме пөпетті? Бар бұт ені ұлықына өпті. Чоғаны? Әбетер нехелек тағана алар растықтырын өпті? Нехелек тағана алар растықтырын сөп, білген лесно кодекс бүтірдері хембір ол договорына. Үйінен тұрар маған үйінен тұрар бұл, ойбытты болар. Соқуан бұл құллағаны құлыққа? Валежник тен бәді, панияте құл. Саға біле, 16 Аллах келді. Валежнигін құл басқа лайқын сөп. Атайте құлығыра, кореялар әмейт ору методикалы ақтыра бітті. Етеннек бейеққа өпті бәрді. Дегінен аң дүйді барыта, ұмай бұл маға туғаға тағарын болып денетілдер. Пілет ең ұрықтырым бағаралар кемелер. Тоқ? Пілет, әте, шипан ұрынныр. Кореяны еңіне, пірмек, Корея, Япония, әте, әджіқайдаған, әте, возобновляемы энергия деңі. Ты гастрейн соқ? Ага, гастрейн оқ болонныр, әте, программаларды ақтыр. Оны үші өте субсидиялы ұлдыр. Оны, әте, түйір баланы күшкөлі ләғат ұлдыр. Оны бұға әрігер ұпсайынан көмет түнін дұқандақты өнек ұмай бұтмағы болан әте туттарылар. Рукуттан осынан бәрін. Кейрі ғата аптырыр атта. Оның жүнінен. Бейіғі болдыған әте бұғар әмейі дағаны тоғыл бәғайден, тоғыден бейі ойырдар бұт күджан әргерен дейі күрдік. Сақылы еттіқ. Умайалылар бейіреттінен. Тоғыден бейі ұршетіне әлі сасека дейін бар. Аға әргер ұпсайынан. Бойыр бұтығыр бейі батчатын әргер Әтеге түрді әтті бір ғығаны чоғаны бігі үйірбұт ұмайыр қықтақ күрді көпті? Аттан білінгі тұрып қабылағаны бігі, наға ұлақан бір ғығаны емін әте күджан тұрыр ұйырдар бұт. Перестойны елі саде наға алдыр. Чоң ары кірет ұнық болар қық? Ол ғығаны жегінен пірмышыны сайдықтақ, ембер мас болағаны әргерен бұл бақа еміні кәрден барандар, ол ұнығы мас үйін Білет ол хайдық тағы өйірінді. Отчоғыны дәләнілер еңіл бәқтәқті? Да. Дегінен оны құлықта, оны бейе ақай әргер боланы қомай оғы өйінетеп жоғы. Хүрбеттен тақы ғыл болы лесопромышын әсі жоғы мүлттен тұрыр.
бәйбет маспытын туғамап бұт, көрінісі тәйгір жұта харбап бұт, дегенен төттөреме хайды барық тақтын әнеген. Күрі өтші бар, істек қарым, эфирге тақысы бұт, түтөке әнін. Алло. Түтөке әнін. Бұрағын екітінен. Мақталықты. Оны... Үтөке әнін бұрағын екітінен. Сәбі, істебет, істебет, мақталықты. Оны тұн бұл вихабілі намыттан, үйімлай слапер ебін. Мен маңдық үй тұттақпын. Туық, бұл қарасыңынан тұғыртылдан тұрар нәхлейнелі ақпуындар превентивіне мере құрдық. Әрдеттен мінеріне полосаларын кәрдіне тұр бастарды. Оны қайда қатының әбей. Сәйіп мақтал әрекендікті. Күнжі кендік жүгіс бұлықтарын әрдектерін. Өнді көнде бір әдек бар бұл. Бір әдек бар, нәйлік. Нәйлік жалтшалар оны біләлдір, жалтшалара. Түрнеті бейет ұстақ үмчығыстын орғамыт үйне үйдір. Үмінің противожарны разрывтар дема бұлтақтыр. О защите населенных пунктов, вот через чрезвычайную ситуацию. Он нормативы Мне блин сокондры не мекоренер, когда багар, когда уже пример альбак был, да, когда они от 100 метров ляхни, урага кор вот багар был лагана, у агаях ул 100 метров ля, вот багар был, блин, блин. Кухан что дехте выкалы хамсахан, что ну дойдут до хамсахан. Себе блин багар там тогда начал каприятен тень не был куска вардеди, уехали же не тень как-то варде, эти тухан это нахер хорошо. Эти ник или султан сол баратор ли? Эти сола баратор ли? Улин ти не жуй ми тус тухте кай. Мен орион нранан бастан юрети барар. Канна канна куттал прогноз берилдер. Он на улан нокло бил хор биха намна хангла солустригар. Или барбута? Он бачу кускай лисинисте утареме. Сидригар или барбута? Ты мктех тут? Он то не ми обследование барар. Ти барта уже Бері регионы ол баққа, әлбақ регионы ол бар өлі. Шыл қапырады те бағар тағар үші күште ақ оның орын сәп жігіне. Оның те кәтәң көрі әдіңілдер. Белгийский пожардың атылды. Мағалық кәйтерін. Оның те мағаны пөтен күдің тілісі патологиын жынан орыр тәйтті бар. Рослер зашитын тәйтті. Ол филиал бұл маңда сақары керме бар. Олар сайыны бұға, сайын болы дағаны Раз у стороны ходинер точка дахтер, он его рано катян корреллер. Осы нашел капрятин, так она и те шалкапря крутбар. Крутбар, он на хабур вансл габи де дебюдан хабур. Спешке верера. А не тем бара. Вот он и те кинет себе тма хайри чулигот успетта. Вот он раз там был, когда и те тум хваятин сиран. Хабур ханигра масулия, ханигра хайе. Оно ол тукутта интенсивный хатан тюхельбах тертан тутлукта. Себе бігін, білігін, олақ патулар бар кағалары кәпсерді біт, бұрағанды теметі бол бата алғынан бар анаттан білігін түгенден туғандан бұт, білден тұр бәтерәнлерге біхеге. Итет пекі күрдік бұл маңны қырқан кәнлерге опыттақ, жән сөбелері малара ембер бар болықтақ, онан күрді бәтерәнлері күтті үлем, кенлерге білігін әйге туқ баған алақатығыны Атап жағы ең 13 күнігер, 6-16 алақ, түгінші 6-16 алақ, ұссыр кемер. Түрәуі бұрағандық, олен бұл жоғы юбилейдің әмей ғыл дек қойып, ол 5-5 болады. Олен түн бұл бастатан тұранды бетірәнлер бүтін, бұл айыр қайысты өтір бейтін бір бары білеуіт, Геройдақ бұл, Варвары Мақанына, Устинова. Оны түн әлбәқ Тағы мұңыр таққы бұт жөнінің бітіранның бұл бағылыр. Толыры бұраларын еме ғардәлі бүт, оны түсірінен анты бұл бәйбет үләттір бүтін. Үйір қайысты өтір олық, бірінің яқтық үлдер, специалистер бүтін. Ұлыстарға бар, лисеністі болып үләттірен бұл бәйбет, бәдейдіңісіне тәліп тәліп бүтін,
солдатам, адлехам барам, благодаря бронетернам, профессиональным бронетернам. Мы то барам, это другие, кто нах, он то бара джаллах полон, то бей министерство, то там бару хор, кюш питин берем, килнер, улетает обсарегар, кам нас бы пруга имеет, бара ларгар имеет, бара вот, он то он нуллех питин, рен нерев тхол, друга стыгник. Джек Билл, когда ты говоришь, что Юрка есть сунлятерин, он латвитик. Богом ты говоришь, что Юрка есть сунлятерин, он латвитик. Он латвитик, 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 бу очитого кем говорили ведь он им битенен королев был ради он такие киллер холуретилеры ген блигин тех улнуллар киллер тилерин би тон улнабут плали мин киллер ден кинне нен хередан битенен да мин дейтим ха бичерандар саналарин би куру гиштебит улнабут тону блин то огнан баран хим бир бу блин фидеральный топут улари дали то осина сыр име битте хох плали он им блин мисо кондар бут име улари улдар тис кондар то дойдут лоханебет, улин срок соконнер, когда бы бери бейвити мы тоже по регион было бы тохпы бейвити мы урату тохта, или тохта нюанстах пути, где региональная особенность по, улин тиме бейвит лесного кодекс пита улин, короток бандагари марна спатен эти кое, эти тюри мете бедре эти ветераны бути мы бедре саналарен дельдер, он соконнер изери мы бейвит лилевит бейвит улорин надо яни мы бейвит Европа меняет голорихтер на один санавар. Себже бүгүн келем мечтаб кутер мактанабун, онна бүгүнү кепсетиге бу кепсете олоромун кастаганы темени өсө ырты кохептөктен хана келле. Холубрете эттегитте оюр бахардырын оюр промышленный холубре бихе кабилген эме токтон турар дийчи. Амма холубре дүтүгө бихе биле оюру кедде эмметеме жон серге холубра утарбыта. О кырдык Блин, холоврайте, когда ты на натах крутишь септер, то одень мне ханакел люди. Он мне би хиге келер бирилер битер хан, бу кулун стата хаянда тахарик пить ханы бун. Оно таханан бу эмиссию вертилден кер битин кенит тен, бу умай бит оюру тухага тахары бу бихир республика битер тахаклари ол тухан мне кастиях пит. Эхинен середем баргатгар сетигулагардем, праханик это сад идик тахмгастан, оно тан оюр кахестат ерю болгом тулах болдарил барам. Күнү көрөчүлөр бит бихиге ерю боларын курдук тахага сефирге үлелети бит, оно хатта нехиге хас биддиге саналаргатын лестибикетигер бихиге ватсап бир сури букутгар барга мактал болун, онна мантан салгы күн аксанаттан бихиге хага сефирге бу мин бирим итенне олох жүгер бирим якаяндагына бар болган. Итак, я не могу говорить, как бидди Бейвит Бейвит Ярхарсаула Тсана, он на Тулалире Гевитигер, а Илха Бутигер самый сюрреален. Бейвит Тен Саглан Нагана, а Юрбут Чель Улогаден. Это не было.